بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Имам Бухарис дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна. Абу Айюб Сулайманас аьлла: جاءنا أبو هريرة عشية الخميس ليلة الجمعة فقال. Абу ХӀурайрат веара тхо долчуьнга пӀераскан буйсанна суьйранца. فقال, Абу ХӀурайрата элира аьлла. Абу ХӀурайрат мила ву? Пайхамаран сахьаби ву иза, асхьаб ву иза, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Уггара дукха хьадисаш пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай шен умматан, вай пайхамаран умматан сехьа даьккхинарг ву иза, даржийнарг ву иза, уггара дукха хьадисаш даржийнарг Абу ХӀурайрат ву. И шен юкъа веача, цо дуьйцу. Цо элира бу Абу ХӀурайрата: أحرج على كل قاطع رحم لما قام من عندنا. Гергарло хада а дина, къа латийнарг милла валахь, аьлла Абу ХӀурайрата. Иза вайн юкъера хьала а гӀеттина дӀавоьдийла иза аьлла. ХьалагӀоттийла вайн юкъера аьлла, вай мажлис юкъера араволийла иза аьлла. فلم يقم أحد. Амма цо аьлча цхьа а хьала ца гӀеттина юкъара. حتى قال ثلاثا, иза Абу ХӀурайрата кхоузза аьлла, амма цхьа а хьала ца гӀеттина. فأتى فتى عمة له. Амма цхьа хан яьллачхьана цу юкъахь Ӏийна волу жима къонах, шен ден йиш йолчу вахана иза. قد صرمها منذ سنتين, ши шо хьалха цуьнца дов а даьккхина Ӏаш волу. Ши шо хьалха дуьйна тӀаьхьа цуьнца дов а даьккхина Ӏаш волу шен ден йиш йолчу вахана иза. فدخل عليها, и йолчу ма ваьллина, فقالت له, цуьнан ден йишо аьлла цуьнга: يا ابن أخي, хӀей сан вешин кӀант, ما جاء بك, хӀун ду хьо ша йолчу валийнарг аьлла. ХӀинца ца вогӀуш Ӏийна волу, хӀинца хьагӀуьйтург цӀеххьана цецъяьлла ма хила иза. Цо хаьттина: хӀун ду хьо ша йолчу валийнарг аьлла. قال, цу къонахчо аьлла: سمعت أبا هريرة يقول كذا وكذا. Иштта Абу ХӀурайрата олуш хезара шена. Гергарло хада а дина, къа латийна милла валахь, оцу мажлисера хьалагӀаттина дӀагӀо иза аьлла. Цу хӀуманна валийна хилла иза и йолчуьнга. قال, цуьнан ден йишо аьлла: ارجع إليه فسله. Валохь тӀаккха гӀо Абу ХӀурайрат волчу, хаттахьа цо и хӀунда элира аьлла. لم قال ذاك؟ قال, тӀаккха ваха а вахана цо хаьттина Абу ХӀурайратега. Абу ХӀурайрата аьлла: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن أعمال بني آدم تعرض على الله تبارك وتعالى. Баккъалла адамийн Ӏамал АллахӀана тӀе хьалайоьдуш ю иза. عشية كل خميس ليلة الجمعة. ПӀераскан буйсана суьйранца хьалайоьдуш ю АллахӀана тӀе Ӏамал. فلا يقبل عمل قاطع رحم, аьлла цо. Делан элчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма гергарло хада а дина Ӏаш верг вуй, цуьнан Ӏамал АллахӀана тӀе йигуш яц аьлла. Цундела аьлла хилла Абу ХӀурайрата пӀераскан буйсана тӀе а веана, вайн юкъахь гергарло хадийнарг милла валахь, араволийла вайн юкъара аьлла. ТӀаккха яра доккха хӀума ду бусулба стагана. Ерриг Ӏамал хьал тӀе йоьдуш ю шен бохуш, Ӏаш ву бусулба стаг, гергарло хада а дина. Амма цу хан чохь цуьнан Ӏамал АллахӀана тӀе йоьдуш яц. И хӀун бахар ду, АллахӀа къобалъеш яц бахар ду и Ӏамал. Имам Бухарис кхечу риваятангахь дуьйцу. Вай пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: الرحم شجنة من الرحمن. Гергарло АллахӀан цӀерца хьаэца ду иза, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀан цӀе Рахьман ю. Ар-Рахьим, иза АллахӀан цӀерах хьаэца ду иза. من يصلها يصله, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И гергарло лелийнарг милла валахь, АллахӀо шен къинхетамца гӀоттор ву иза шен. ومن يقطعها يقطعه, аьлла пайхамаро. И гергарло хадийнарг милла валахь, АллахӀо шен къинхетамах хадор ву иза аьлла. لها لسان طلق, аьлла пайхамаро. Къемат дийнахь цуьнан гергарлойн мотт хир бу. زلق يوم القيامة. طلق زلق, аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ира, шера а болуш. То есть цо иза матто тӀекхайкхор ду, окхо хадера хьуна ша, окхо ца лелайра ша, окхо дӀатесна дитира ша, окхо лелайра ша, бо иштта иза мотт къамеле дер ду аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и гергарло. Ира а болуш, шера а болуш, мотт хир бу цуьнан аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Имам Бухарис дийцина риваятангахь вай пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ليس الواصل بالمكافئ. Гергарлонаш, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дац хьуна ахь лелош дерг. Хьоьца цо хьан дуьхьал лелийнера аьлла, ахь дӀалелош дерг. И дац гергарло боккъал долу. ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه. Боккъал долу гергарло ду, боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хьоьца цо хадийна хьан гергарло. وصلها, ахь цуьнца дӀалелош далахь. Цуьнгара цхьа хӀума даьллера аьлла хадош дац иза, цо хьоьца хадийнера аьлла хадош дац цуьнца долу гергарло. ХӀунда дац? АллахӀо хьоьга амар дина дера гергарло лело аьлла дера. Цундела лелош ду-кх ахь цуьнца. Цу хӀумано хьан и хадош дац. И ду боху пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, боккъал долу гергарло. Цуьнгара хӀуъа даьллера, цо хьоьцара хадийнера аьлла, цуьнца гергарло дӀадоккхуш дац АллахӀан дуьхьа. ХӀунда аьлча АллахӀан муьтӀахь хилархьама ду хьан иза. АллахӀа Къуръан чохь аьлла: الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل. Уьш бара уьш, гергарлонаш леладора цара, дӀагӀиттадора цара, дӀатийсура цара. ХӀунда тийсур бу? АллахӀо шайга дӀатийса аьлла дера. АллахӀо шайга дӀатийса аьлла дера, гергарлонаш дӀатийсира цара боху АллахӀо, гергарлонаш леладора цара. Кхечу аятангахь боху АллахӀо: «فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض». Хила тарлора-кх боху, шу ийманаш ца диллуш, шу вухадевлча ийман ца диллуш, латта букъа тӀехь бохам баьржар бара боху АллахӀо. «وتقطعوا أرحامكم», цул тӀаьхьа шуна юкъахь долу гергарлонаш духур дара боху АллахӀо Ӏазза ва Джалла. «أولئك الذين لعنهم الله». ТӀаккха царна ша неӀалт эр ду боху АллахӀо. То есть ийман ца диллуш хӀун хуьлуш бу? Латта букъа тӀехь бохам баьржаш бу. И латта букъа тӀехь бохам баьржар бу аша ийман ца диллахь боху АллахӀо. ТӀаккха шуна юкъахь долу гергарлонаш хийра довр ду, хедар ду боху АллахӀо. Ийман ца диллинчунна хедаш ду и гергарлонаш. Ийман диллинчу волу стага АллахӀо шайга лело аьлла дера, лелош ду цо и гергарло. Иштта хьахийна ду вай ислам дин, чӀогӀа дуьзина, чӀогӀа хаза ду иза. Ислам дино деррига диканиг ду вайга кхайкхош дерг. Цхьа вон хӀума дац ислам динехь. ГӀиллакхаца дерг, маттаца дерг, даг цӀена хиларца, хьайн дезарг хьайн бусалба вашан дезарца. Иштта хилча а хьан ийман дузуш ца хилар. Хьан цхьа жимма намерени, негат хьан нийса ца хилча, и АллахӀа къобалдеш дац. Дуьззина цӀенна АллахӀе дуьхьа искренне хилар. Цхьана керист стага аьлла кхира ислам дин шена девзича. «الإسلام دين», аьлла цо. Ма дин дара-кх хьо ислам дин аьлла. «لو كان له رجال», хьо лело къонахой балахь аьлла. Боккъала къонах веза ислам дин дӀадахьа. ХӀунда аьлча деррига а сахьт чохь муьтӀахь хила везаш ву АллахӀана. Тахана хилча дӀадезаш дац, кхана а хила везаш ву, кхана а иша а хила везаш, массо а ханна цӀанлуш, муьтӀахь хилуш дӀаяхьа езаш ву цо АллахӀа ша дуьхьал вахалц. И цу хӀуманна собар деза, цу хӀуманна боккъала а долу къонахалла деза.